Son throk monsam alam don kachetok ning kangsamse arat armung kachejengpon. Risim kangtang ke-ot DNLA asong monsam aklam kevan. Jessica Teronpi lapen Samimet Angrong Tissopi atum aphan railway station along kangthum karne padopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Iti niphai phli arni Karbi Anglong pen song throk risim kangtang ke-ot asong atum monsam alamtong chetokponlo. Laso monsam alamtong chetokpon along class 2.3 along Karbi Anglong aphan MAC anghoi 44 an pabatponpo. Lapen inghoi 34 aphan ST aphan raipiponlo lapen inghoi 10 along ke open for all mate inglong aso pen kaprek akhei atum ta kilik arjapdun longpo. Laso inghoi 10 aphuthak Karbi arat atum ning kangsamse chepaklangponsi prekjam ahavar along kam khedun kachesongpon asai dengponlo. Lason Chiti niphai 24 arni ta West Karbi Anglong Duar Amla Constituency APHLC amaiphu Longki Timung, dun amaiphu Babul Sangra lapen kongchunbang Indra Tisso atum patirpiponsi Mathalangso pen Serdihun aklam along an armung chejengponsi kachesong asai kedengpon. Class 2.3 chekroidun thekthe, MAC 10 for all pu chekroidun thekthe pu hang taramponsi kachesong par-om pluplo. Hongkram pen Longki Rongpi lapen Rakesh Kro, Karbi Longri Abirta. Longri 10 keche aphan kepek nelitum kroikre. Longri 10 keche aphan kepek nelitum kroikre. People's struggle long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Hemprek long live. We oppose 2.3 clause. We oppose. So Sixth Schedule paphuk abang ke nangtum ington-iknoi lapen laso clause 2.3 ke prapjin pen withdraw serak raknoi. Laso nelitum do-an inglong arat atum penta nangtum lamdon chetok atum arat aphan nangtum manpeng nangpi pen nangtum aphan nangchoningri-iklo. Lahenlo. Karbi Anglong son throk atum monsam aklam vangdet pen DNLA risim kangtang ke-ot asong atum penta monsam aklam kevangthu. Titi niphai 24 arni Dhansiri ahavar Dojiphang Community Hall ahem along DNLA amaiphu Itika Diphusa achumbang Pritamjit Jidung lapen Additional CINC Jitikson Haflongbar bangkethom atum Assam Education Minister Renuj Pegu lapen DSP GP Singh, IPS DIG Central Range Satyaraj Hazarika, Karbi Anglong SP Pushpraj Singh lapen EM Pradip Diphusa atum chetongdunsi chingki chethanpon. DNLA atum akemang aphuthak government atum pen chingki chethanponpo pusi Minister Renuj Pegu pherangke atum aphan pachinipon. আমি তেওঁলোকে যিকোনো ধৰণৰ genuine demand আছে, জেনুইন ডিমাণ্ডটো আমি গুৰুত্ব দিব পাৰিম আৰু এটা একেবাৰে তলত লওক, তলত লওক, তলত লওক, তলত লওক। অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই অসমৰ সকলো সংগঠনক তেখেতে বাৰে বাৰে আলোচনালৈ আমন্ত্ৰণ জনাই আহিছে আৰু আলোচনাৰ জৰিয়তে সমস্যাসমূহ সমাধান কৰি একত্ৰিতভাৱে এখন সৰ্বশ্ৰেষ্ঠ অসম গঢ় দিয়াৰ কাৰণে আহ্বান জনাই আহিছে। ভিজুৱেলি পোৱা নাই না? ভিজুৱেলি মানে এইটো লগৰবিলাক নামাই দিয়া নাই। জনাই। DNLA, stand মোবাইলটো কাৰ? এইটো ষ্টেণ্ড মোবাইলটো কাৰ? অলপ তলত দিয়ক। আৰ্মি, তেওঁলোকৰ যি সংগঠন আছিল, এই মুখ্যমন্ত্ৰী আপাতত সঁহাৰি জনাই শান্তি আলোচনাত ভাগ লোৱাৰ কাৰণে তেওঁলোক আজি বাহিৰলৈ ওলাই আহিছে। এটিকা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত আজি আমি তেখেতসকলক আদৰণি জনাইছোঁ আৰু তেখেতসকলে শান্তি আলোচনা প্ৰক্ৰিয়াত চৰকাৰৰ লগত আলোচনাত অংশগ্ৰহণ কৰিব। আৰু মই ভাবোঁ অসমৰ দুখনকৈ পাহাৰীয়া জিলাৰ কাৰণে এইটো খুবেই সমূহৰ সমাধান হ'ব আৰু জিলাকেইখনলৈ শান্তি প্ৰগতি, জিলাকেইখনৰ লগতে সমগ্ৰ অসমলৈ শান্তি প্ৰগতি ঘূৰি আহিব। আমি এখন শক্তিশালী, সমৃদ্ধিশালী, বৈভৱশালী অসম গঢ় দিবলৈ সক্ষম হ'ম। DNLAৰ মূল দাবীটো কি আছিলে? কোন বিষয়টো লৈ পেলাই চৰকাৰে কথা পাতিব? তেওঁলোকৰ যিখিনি দাবী আছে, সকলোখিনি দাবীয়ে আমি আলোচনা Down the law. গ্ৰহণ কৰিম। আমি কোনো চৰ্ত সাপেক্ষে অমুকটো আলোচনা কৰিম, তমুকটো আলোচনা নকৰোঁ, এনেকুৱা আমাৰ নাথাকে। আমি তেওঁলোকৰ লগত মুক্তভাৱে আলোচনা কৰিম। তেওঁলোকৰ কিবা চৰ্ত দাবী কৰিছে নেকি আপোনালোকক? নাই, আমি তেওঁলোকৰ পৰা একো চৰ্ত বিচৰা নাই। এটাই এটা কণ্ডিশ্যন, যিহেতু শান্তি আলোচনা প্ৰক্ৰিয়াটো আৰম্ভ হৈছে, গতিকে এই সময়খিনিৰ মাজত তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰাও কোনো ধৰণৰ কাম কাজ, কোনো ধৰণৰ এইবিলাক অস্ত্ৰ লৈ পেলাই চলন ফুৰণ এইখিনি নাথাকিব। আৰু বাকী যিখিনি গ্ৰাউণ্ড ৰুল নিশ্চিতভাৱে এতিয়া আলোচনা প্ৰক্ৰিয়াৰ মাজেৰে ঠিক কৰা হ'ব, সেইখিনি ভিত্তিত প্ৰক্ৰিয়াটো আগবাঢ়িব। গ্ৰাউণ্ড ৰুল আৰু শান্তি আলোচনা কোন তাৰিখে হ'ব বুলি আপোনালোকে সিদ্ধান্ত আৰম্ভ হৈ গ'ল আজিৰ পৰা। আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে। পৰা আৰম্ভ হৈ গ'ল। আজি তেখেতসকলৰ লগত আমি ইয়াত তেখেতসকলক আমি আদৰণি জনালোঁ আৰু তেখেতসকলো ওলাই আহিছে। এতিয়া তেওঁলোক গুৱাহাটীলৈ যাব, চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰিব। আৰ্মছ লে ডাউন কোনদিনা হ'ব? এইটো নিৰ্দিষ্ট কোনো এতিয়া মই তাৰিখ ক'ব নোৱাৰোঁ। তাৰিখ ঠিক কৰা নাই। প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ হৈ গৈছে। Thank you, thank you. Non hetjong kedo National Championship Rajasthan Udaipur rongsopi along 17 angdeng sub junior lapen senior jump rope along under 20 arta gold medal lapen brown medal anong-e kelongdun Samimet Angrong Tissopi lapen under 14 arta gold medal lapen brown medal kelongdun Jessica Teronpi atum aphan railway station along kangthum karne padopon. Karbi Anglong aphan nongme kevanpi apot choro reke un-e. Tissopi alangli ke gold medal isi, lapen bronze medal isi chepalongdunsi, ilitum Karbi Anglong sub junior. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.